Mơit kơ anai mĕt wa ƀing gơyut, čơkă lăng sô̆ hơdră pơtơrup tơlơi Jrai, kơ gŏng pơtơrup Việt Nam. Anai mĕt wa ƀing gơyut kiăng khăp, mông anai, ană plơi ƀơi kual klong, hlăk đĭk đăk, jak nao rai nao hyu ngui thŭn phrâo. Mŭt hrŏm amăng dŭm tơlơi ngui gru grua gun juăt, ngă pơhŏr kơ lu lin ƀing tuai hyu ngui. Lu phŭn, dŭm tơlơi ngui prŏng gun klă, ƀơi kual čư̆ gah Bắc, juăt tui pơgơ̆r, amăng dŭm hrơi kŏ thŭn phrâo, phŭn lĕ, lơ̆m blan 1. Hrŏm amăng dŭm tơlơi ngui prŏng, ană plơi pơgơ̆r mă, đah mơngui ngơr, hlâo kơ mŭt nao amăng sa thŭn mă bruă phrâo. Kual Bắc Hà, tring Lào Cai, rĭm wơ̆t Yuan Tết truh, thŭn phrâo truh, pơngă mơ̆n plang kŏ ƀơi kơdư klong. Tơnŏk anai, lu lin tơlơi phiăn juăt gru grua klă hiam tui wai lăng djă pioh, mă mơ̆ng rơnŭk anai truh pơ rơnŭk dih. Dŭm tơlơi ngui prŏng amăng yan thŭn phrâo, ngă pơhŏr kơ ană plơi amăng anih anŏm. Dŭm tơlơi ngui thể thao, hăng tơlơi prŏng, hăng tơlơi tĕk djơ̆ prŏng, tui pơgơ̆r rĭm thŭn. Dŭm klơr klă hiam kơ sang čô kual klong, ba rai brơi ƀing tuai hyu ngui, pă blai kơ tơlơi klă yom, amăng kual anăm kơdư klong anai. Hăng amăng yan thŭn phrâo, amăng dŭm tơlơi ngui prŏng anŭn, ƀu dưi kơƀah dŭm tơlơi suang đĭk đăk, ngă hrăp pran mơnuih. Jing Hoàng A Tưởng, dŏ ƀơi kŏ kơdư, ƀơi tơnŏk tŏng krah kual Bắc Hà. Lơ̆m pơjing jing thư̆ Hoàng A Tưởng, pơphŭn pơjing lơ̆m thŭn 1914, pơgiŏng lơ̆m thŭn 1921. Ơi Hoàng A Chao, ama kơ Hoàng A Tưởng, brơi pơjing ƀơi tơnŏk tŏng krah kơ jing thư̆, sa tơdron prŏng, đah mơsuang sue, abih bang dŏ dŭm dar pă klah kơ jing thư̆, đah mơmôñ tui lăng sô̆. Có thể dễ dàng theo dõi. Ăt mă mơ̆ng anai, tơlơi suang sue tui pơplih pơthim, dŭm tơlơi phrâo kơ tơlơi phiăn juăt kơ mơnuih Prăng. Tơlơi pơmŭt nao rai kơ tơlơi phiăn juăt Á Âu, ngă brơi dŭm tơlơi suang sue thim klă hiam hloh, đĭk đăk hloh, hrŏm mơ̆ng hmâo tơlơi agai agong, gru grua gun klă kơ ană plơi kual klong, hrŏm mơ̆ng hmâo tơlơi rơnang blang, klă hiam kơ tơlơi suang wal cổ điển. Anŭn lĕ, tơlơi ngă brơi tơlơi gun klă kơ tơlơi suang sue Bắc Hà, yap hăng dŭm tơlơi suang sue pơ kual tơnŏk pơkŏn. Jing thư̆ anai tui pơgiŏng lơ̆m thŭn 1921, truh pơ thŭn 1924, 1925, hmâo khul sue, mơ̆ng anŭn truh ră anai, khul sue tui djă kơjăp, mă mơ̆ng hlâo truh ră anai ăt dŏ hơnơ̆ng tui anŭn. Hlâo dih ăt tui anŭn, hăng ră anai ăt tui anŭn mơ̆n, giăm 50 thŭn găn gao, tơlơi suang sue ăt dŏ ding dơ̆ng, hăng tui hmâo ană plơi pơ anai pơtŏ tui, hăng djă pioh, đŏng mă tơlơi hơdip dŏ lu tơlơi tơnap tap kơ anăp. Phŭn pơdai, phŭn kơtơr, sĭt nik lĕ kơyâo pla đah mơ̆ pơjing gơnam ƀơ̆ng, lĕ phŭn hơdip, klep kơjăp, rong pơ hơdip brơi dŭm tal rơnŭk. Pơdai kơtơr yua anŭn, ăt mŭt nao amăng tơlơi hơdip kŏ klo, tơlơi phiăn juăt, văn nghệ, kar hăng sa gơnam yua klă biă mă. Ră anai, ăh kơnang amăng tơlơi pơplih phrâo kơ đảng hăng kơnuk kơna, pơjing plơi pla phrâo, tơlơi hơdip ăh kơnang amăng tơlơi mă bruă pơtăm pla rong hlô, tŭm ƀơ̆ng huă, lu sa anŏ, hmâo gơnam pioh pơđom, lơ̆m anŭn, tơlơi tui klă kơ glai tơnah, lĕ dŏ lu lin biă mă. Tui tơlơi juăt, kơ truh pơ yan thŭn phrâo truh, ƀơi djŏp kơdư klong, pơgŏm mơ̆ng klơr pơngă mơ̆n kŏ klă hiam. Anŭn ăt lĕ, mông ană plơi tai pơ Bắc Hà, hơ̆k kơdơ̆k mŭt nao amăng tơlơi ngui prŏng trŭn nao pơ hma, mŭt hrŏm amăng tơlơi suang sue, đăm rơkâo tơlơi bưng hiam amăng thŭn phrâo. Ƀơi kual anăm rĭm thŭn kơnơ̆ng kơ ăh kơnang amăng kơdư čư̆, hmâo jua čim hoč, suang sue, kar hăng sa mơta, ngă brơi tơlơi hơdip jing hmâo tơlơi klă hiam hloh. Sue lĕ, tơlơi pơmŭt nao rai gah drơi jan hăng bơngăt jua. Ñu tui laĭ đĭ, dŭm tơlơi hiăp ƀu tui pơhiăp hăng mơbah. Mơnuih tai, mơit mŭt nao amăng tơlơi suang suai kơ gơñu, tŭm tơlơi pơmơ̆n, tŭm tơlơi čang rơmang kơ tơlơi hơdip klă hiam, hăng tơlơi yom yua. Mơ̆ng blung, tŭm tơlơi suang suai tơbiă rai, klep kơjăp hăng tơlơi hơdip dơ̆ng, tơlơi mă bruă kơ ană plơi kual klong. Tŭm tơlơi suang suai gru grua gun juăt, kar hăng prah pơdai, rua akan, pơđeng bơra, pă tơlĕ, tŭm tơlơi suang suai pơƀuh brơi tơlơi hơdip, tui pơƀuh glaĭ, kơnăm mơ̆ng tŭm tơlơi suang, tơlơi čing gong. Yua anŭn, suai čĕ giăm, hăng rơnang blang, ƀiă dah, hmâo pran hơdip kơtang kơtit biă mă. Tui tŭm hră pơar ču suai, mă pioh kơ ƀing nghệ nhân, hrŏm hăng anih apăn bruă kơ kơnuk kơna. Suai Bác Hà hmâo 12 tơlơi. Hmâo năm tơlơi suai, hmâo nhạc, hmâo hơgơr čeng, hăng năm tơlơi suang suai, kiaŏ tui khen, hơgơr. Tŭm tơlơi suang suai hmâo hơgơr čeng, lĕ tơlơi pơkŏm glaĭ, tŭm tơlơi rơbat tơkai, čuă tơkai, čuă kra sang, taih mŭt. Tŭm tơlơi suang suai, kiaŏ tui khen hăng hơgơr, lĕ tơlơi pơkŏm glaĭ, kơ suai dua čô, suai pă čô, suai rơbă akan, suai djă khăn, suai djă đuăn, suai djă hla kơ. Kiaŏ tui thŭn rơnŭk, mơnuih tai pơ anai, tŏ tui ngă pơjing rai tŭm tơlơi suai phrâo phrang, kar hăng suai plar tă, suai mơñam soi, suai pĕ čê, suai mơit tơpai. Tơlơi tơbiă rai kơ tŭm tơlơi suang suai phrâo. Ngă brơi nghệ thuật suang suai, čeh rai čeh hmâo lu mơta hloh. Nghệ nhân ăt juăt laĭ ană tơčô kơ ñu. Ƀu juăt djuai tŭm tơlơi suai đưm, jing ƀu dưi suang suai djơ̆, hăng klă hiam tŭm tơlơi suai pơkŏn. Suai đuaĭ dar, hmâo tŭm tơlơi blung phŭn, khul suang suai, pơdă kiaŏ tui dar wil. Tŭm tơlơi suang blung phŭn, lơ̆k nao lơ̆k rai hmâo dua nhịp, suai dar lu mơnuih, hmâo tơlơi pơplih hơdĕč rơgơi biă mă, ngă pơjing rai lu tơlơi suai phara nao rai. Tŭm tơlơi suang suai rơnang blang biă mă, ngă pơhơr kơ mơnuih lăng. Ƀu kơnơ̆ng kơ hmâo tơlơi gum gŏp kơ ană plơi klong biă mă, ƀiă dah tŏ hmâo tơlơi yom prŏng tơhlam biă mă, pơƀuh brơi tơlơi čang rơmang, kơ tŭm yan mă bruă hmâo mă pă blai, hrŏm hăng tơlơi hơdip rơnang blang, tơlơi pơđao, mơak hlak amăng thŭn phrâo. Ƀu hmâo suai ƀu mơak, ƀu hmâo suai, phŭn pơdai ƀu hroh pơnga. Ƀu hmâo suai, phŭn kơtor ƀu tơbiă rai mơboh. Ƀu hmâo suai, đah rơkơi đah kơmơi ƀu jing rơkơi bơnai. Tŏ nanao, tơwa đĭ tŏng krah kơdư glông pă blai kơ bơnga đao, bơnga mơ̆n. Yan thŭn phrâo kơ tơlơi ngui prŏng, amăng tơlơi rơŏt kơ kual klong, abih bang hơ̆k kơdơ̆k, jak nao rai nao hyu ngui. Tơlơi ngui prŏng nao pơ đang hma, hmâo tơlơi yom, lĕ rơkâo brơi hơjăn klă pơiă hiam, yan mă bruă klă hiam. Rĭm sa anŏ mŭt hrŏm amăng tơlơi ngui prŏng, amra pơprăp gơnam pơyơr, kiaŏ tui tơlơi anăm dưi blung phŭn kơ sa anŏ. Ƀiă dah, khŏm hmâo tơpai, hmâo mơnơ̆ng. Ƀu kơnơ̆ng kơ lĕ tơlơi ngơ̆ mơ̆. Mơnuih tai pơ Bác Hà, tŏ mơit nao tơlơi ngơ̆ mơ̆, hrŏm hăng tơlơi čang rơmang kơ gơñu amăng anŭn. Tơdơi kơ tơlơi bruă ngă yang, lĕ tơlơi ngui prŏng. Yua kơ dưi hrăm pơjuăt đen tơhnen, yua anŭn amăng hrơi ngui prŏng, tŭm tơlơi suang suai, kar hăng trŭn nao pơ đang hma, suang hrơi pơjeh, suang yuă pơdai, suang nao pơ đang hma, pơƀuh glaĭ tŭm tơlơi gru grua gun juăt, hrŏm hăng rơnang blang, rơmon rơmuĕ, ngă pơhơr, gun klă biă mă. Tơlơi yom yua kơ nghệ thuật suai kơ mơnuih tai Bác Hà, lĕ tơlơi ư ang kơ sa djuai mơnuih, hmâo tơlơi kơpal kơ tơlơi phiăn juăt, lĕ tơlơi klă hiam, jak iâu ƀing tuai ataih jĕ, truh pơ Bác Hà, đăm mơ̆ dưi pơmŭt drơi jăn pran jua, mŭt nao amăng tŭm tơlơi suang suai. Tơlơi ngui prŏng rơkâo yan mă bruă klă hiam, lĕ tơlơi ngui prŏng kơ ană plơi djuai mơnuih Sán Chỉ ƀơi Bắc Kạn, pơƀuh brơi tơlơi klă hiam gru grua gun juăt amăng tơlơi hơdip, kơ tơlơi phiăn juăt gru grua kơ ană plơi pơ anai. Pơprăp mŭt amăng tơlơi ngui prŏng, rơngiao kơ tŭm tơlơi pơgop mŭt brơi kơ tơlơi bruă ngă yang. Rĭm sa anŏ, tui pơdah bruă, pơprăp tŭm gơnam yua, đăm mơjing gơnam pơyơr. Gơñu khŏm pơprăp kơnăm yua mă mơ̆ng lu hrơi hlâo kơ anŭn. Đa sang pơprăp apui mơnŭ, đa sang pơprăp tơpai, đa sang pơprăp braih, đa mơ̆ pŏk ƀañ. Ƀiădah djŏp pô bă kơ mơak hlak, hơ̆k kơdơ̆k biă mă, kiăng pơgop mŭt sa kơlah neh neo, đa mơ̆ hmâo tơlơi tui jai brơi kơ hrơi ngui prŏng kơ ană plơi. Ƀô̆ mơta anai, tui ƀŏk prŏ đen tơhnăn biă mă. Ƀŏk prŏ đen tui anai, hui tui ƀuh, ƀơi ƀô̆ pram kơ dôm djuai mơnuih djuai rơset pơkŏn. Yua kơ kơnăm yua kơ gơñu juăt tang blang biă mă. Nghệ nhân Sĭt Nik, hmâo yua lu čal mă bruă biă mă, đa mơ̆ ngă pơjing rai ƀô̆ mơta, hmâo rup prŏ, hăng dôm jơlan ƀŏk prŏ, hmâo tơlơi đen tơhnăn, hăng kơtang kơtit biă mă. Rup pram kơyâo kơ mơnuih săn čê, tui ngă mă mơ̆ng phŭn nŭ, rup prŏ ƀô̆ mơnuih, hmâo mơta tơhlam, hăng tơgơi prŏng, hmâo tơlơi hleng hlang biă mă. Cách kỳ dị. Pơlâo kang, hăng ƀô̆, lĕ tôm pŏk klĕt hlô, tŏ hmâo pơlâo, ƀlĭt mŭt amăng anŭn. Pơprăp brơi tơlơi bruă ngă yang rơkâo yan mă bruă, ƀu tui kơƀah tơlơi bruă ngă yang, ƀu tui kơƀah tơlơi bruă suang ƀô̆ pram. Ƀing hlăk ai hmâo pran, hăng hmâo tơlơi găl ngă hơĭn amăng plơi, tui ruah tŏ, đa mơ̆ ngă bruă anai. Ƀô̆ pram săn čê, kơnơ̆ng kơ tơbiă rai amăng tơlơi mă bruă pơ gar ngiao, ƀu tơbiă rai amăng sang. Ƀing nghệ nhân anai, amra khŏm dŏ tơguan djơ̆ mông, đa mơ̆ tơbiă, đa mơ̆ ngă bruă tơlơi bruă anai. Tơlơi bruă ngă yang rơkâo yan mă bruă, pơpŭn hăng tơlơi soi kơ ơi kŏ plơi. Hrŏm mơ̆ng anŭn lĕ, khul suang ƀô̆ pram. Tŭm tơr anŭn lĕ, ană plơi dŏ lăng ĕp. Hrơi anai, lĕ hrơi klă blan hiam. Ană plơi ƀơi plơi Khâo Đăng, ngă yang bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ yang rơbang, yang čư̆ yang ia, pơpŭ brơi kơ ană plơi, hơjăn klă pơiă hiam, yan mă bruă hmâo mă pă blai, ană bă hiam drơi hiam jăn, hrăm hră klă rơgơi, tơlơi mă bruă đĭ tui. Ră anai, pơala brơi kơ ană plơi, rơkâo ruah tŏ tơnŏk anai, đa mơ̆ pơphŭn tơlơi ngui prŏng ƀơi anai. Tơlơi suang ƀô̆ pram, amăng jua čeng jua hơgơr, tơdơi mơ̆ng tơlơi bruă ngă yang, hmâo tơlơi hleng hlang biă mă. Tha plơi pơ anai lĕ brơi, tơlơi suang anai hmâo tơlơi kiăng, đa mơ̆ puh pơđuaĭ yang sat, wai lăng tơnŏk ngă yang, hăng pơngăt jua kơ mơnuih djai. Gơñu kiăng pran kơtang kơ yang rơbang, đa mơ̆ kơdơ̆ng glaĭ yang sat, amăng tơlơi hơdip, ƀơi kuă năm čư̆ čan, glai klor rơnguă rơnguan, ăt kar hăng amăng dôm tal đuaĭ hyu. Anai lĕ, tŭm tơlơi suang gru grua gun juăt kơ mơnuih săn čê, sa tơlơi klă hiam amăng tơlơi phiăn juăt gru grua. Pơƀuh rai tơlơi djơ̆ klă, kơ tơlơi bruă ngă yang, hrŏm mơ̆ng tơlơi hơdip dơ̆ng kơ ană plơi. Tơdơi mơ̆ng dôm tal adoh pơglaĭ nao rai ƀơi rŏng čư̆, amăng dôm tơlơi ngui prŏng, hơbơdah amăng hrơi pơdŏ pơhuă amăng plơi. Mă mơ̆ng dôm tơlơi hri gru grua gun juăt klă hiam tui anai. Dôm tơlơi pơkhăp, tui pơbă pơjing, jing rơkơi jing bơnai, pơnă bă. Yuan bơnga lĕ, Yuan hrơi pơjeh, pla pơdai, pla hơpaih, pơtăm pla đĭ dôm tơlơi čang rơmang, dôm kơlơr čăm, pơƀuh brơi dôm tơlơi klă hiam, brơi kơ kuă anăm kơdư klong hmâo tơlơi tơnap tơnong anai. Yuan bơnga ngă brơi pran mơnuih hơ̆k kơdơ̆k. Yuan kơmơboh tơrŏh, Yuan bơnga pơkơ̆ng glaĭ tơkai kơ mơnuih kiăng su suaih, kơ tơlơi klă hiam tang blang kơ kuă anăm glai čư̆. Xuân đã về với người sán chỉ ở Khâu Đầm. Rĭm tơlơi ngui prŏng kơ ană plơi dôm djuai mơnuih kual klong ƀơi Sapa, pă kơ hmâo tơlơi kun klă phara. Tơlơi ngui prŏng nao pơ đang hma, ƀôdah lĕ tơlơi ngui prŏng rơkâo Yuan mă bruă kơ ană plơi djuai mơnuih djai ƀơi Sapa, Lào Cai, juăt dưi pơgơ̆r lơ̆m blan 1 âm lịch rĭm thŭn. Hlâo kơ tơlơi bruă ngă yang tơbiă rai, kơnuk kơna anih anăm hrŏm hăng ană plơi pơprăp dôm gơnam pơtăm, đăm mơ̆ pơkơjăp glaĭ tơnŏk ngă yang, pơprăp tôm tĕč dôm tơlơi ngui gru grua gun juăt amăng tơlơi ngui prŏng. Tơlơi bruă pơprăp brơi tơlơi ngui prŏng dưi hmâo ană plơi ngă bruă đen tơnhen biă mă, hăng dôm tơlơi bruă ngă boh kon, ngă gong ga. Akŏ plơi hmâo bruă jao, tơkiă, hăng pơhrôp rup yang hrơi yang blan, đăm mơtăl ƀơi jung gong ga. Hăng hrơi anai, ƀing tha, ƀing mơnuih hmâo kơdrưh amăng plơi, pơtŭm glaĭ ƀơi sang bí thư xã, đăm mơmŭt hrăm pơprăp dôm tơlơi kiăng brơi tơlơi bruă ngă yang. Sa tơlơi bruă ƀu dưi kơƀah amăng tơlơi bruă ngă yang trŭn nao pơ đang hma kơ mơnuih djai, anŭn lĕ glŏm kon, abih bang pơđah tơdruă, đăm ngă dôm boh kon hăng pơnal, pŏk čuah amăng lăm, prŏng dơ̆ sa păt tơngan, hmâo hrĕ klong dơ̆ 40 cm, pơhrôp lu mơta kơlơr. Ƀơi jung kơ gong ga anŭn, amra dưi pơhrôp dôm kueng wil, hmâo kơlơr lu mơta biă mă. Dôm kueng wil anai, amra dưi ngă pơjing đen tơnhen biă mă, kiaŏ tui dôm kỹ thuật gru grua gun juăt, hăng tơngan hơdră rơgơi kơ ƀing nghệ nhân amăng plơi. Tŏng krah kueng ƀơi gong ga anŭn, hmâo tal sa kueng wil, tŏng krah kueng wil, lĕ hmâo pơluh tui blit hăng hla ar. Sa klah hmâo kơlơr hêm, pơ ala brơi yang hrơi, sa klah gah dih akŏ, ƀôdah pơkreng, pơ ala brơi yang blan, ƀôdah tŏ iâu lĕ kueng yang hrơi yang blan. Tơlơi bruă glŏm kon tơbiă rai, lơ̆m tơčô rơnuč kơ tơlơi ngui prŏng trŭn nao pơ đang hma, hăng tơlơi yom pơphan biă mă. Mă mơ̆ng mơguah pơlur, lu lin ană plơi dôm djuai mơnuih ƀơi xã Hầu Thào, Lao Chải trŭn nao. Lĕ dơ̆ng xã Bản Hồ, Bản Phung, Bản Khoang, đĭ nao pơ ngŏ. Ƀing tuai mă mơ̆ng thị trấn Sapa, ăt trŭn nao pơ tơlơi ngui prŏng. Đăm mơ̆ ngă brơi tơlơi ngui prŏng anai, čê đĭt đăk lu mơnuih, truh pơ dôm rơbâo čô mơnuih. Djŏp pô bă kơčŭt dôm păn ao klă hiam biă mă, hăng tơlơi hơ̆k kơdơ̆k, đăm mơ̆ nao hyu ngui. Đŏng lĕ, sa tơlơi ngui prŏng gru grua gun juăt kơ mơnuih djai, mơnuih mơ̆ng, mơnuih yao. Ƀiă dah giăm anai, ta hrăm prŏng, jing lĕ tơlơi ngui prŏng hrŏm hơbĭt kơ abih bang kuă anăm Sapa. Ană plơi ƀơi anih anăm, yua tŏ mông anai, đah mơ̆ pơkhač su thim kơnong prăk, mă mơ̆ng dôm sang pơkrô gơnam. Ƀing tuai hyu ngui mơ̆ng čar rơngiao, tŏ tui rơbat, đuaĭ nao pơ Tà Văn, San Sa Hồ, Bản Khoang, đah mơ̆ rai ngui hrŏm amăng tơlơi ngui prŏng. Truh pơ tŏng krah mơguah, tơlơi đĭt đăk kơ tơlơi ngui prŏng, jing đĭt đăk hloh, bă blai kơ kơlơr klă hiam hloh. Đah mơ̆, kiăng ƀing tuai hyu ngui tui anai. Amăng tơlơi ngui prŏng trŭn nao pơ đang hma kơ mơnuih djai Tà Văn, hlâo kơ tơlơi bruă pơdơ̆ng đĭ gong ga, pô git gai tơlơi bruă ngă yang, khŏm kă kueng yang hrơi yang blan ƀơi gong ga, dŏ tơguan mông thin, pơphŭn pơdơ̆ng đĭ. Djơ̆ mông, pơtrŭn hiăp brơi ƀing hlăk ai, pơphŭn pơdơ̆ng đĭ gong ga. Lơ̆m mŭk gong ga, khŏm ngă hiư̆m pă, wih ƀô̆ kơ kueng yang hrơi, khŏm wih nao pơ gah yang hrơi biă, pơ gah ƀô̆ yang blan, khŏm wih nao pơ gah hrơi lĕ. Gong ga dưi ngă mơ̆ng phŭn tang, klong dơ̆ 10, truh pơ 20 haih, pioh hrŏm hăng jung, tơdơi anŭn, ôh wĕ ƀơi jung, đăm mơ̆ kă kueng yang hrơi yang blan. Cái vòng mặt trời mặt trăng ấy là khi ném con Kueng yang hrơi yang blan, lơ̆m glŏm kon khŏm glŏm hluh kueng anŭn, jing thŭn anŭn, mă mă bruă klă rơhao. Yua anŭn, ƀing ta dưi thâo hluh, kiaŏ tui tơlơi tơhlăm prŏng hloh, yap hăng tơlơi tang blang kơ tơlơi ngui prŏng anai. Yua kơ kiăng rơkâo brơi Yuan mă bruă hmâo tơlơi đĭ tui. Leh dơ̆ng hlô mơnơ̆ng đĭ tui, ană mơnuih hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Lĕ jơlan pơkŏn dơ̆ng lĕ, tơlơi ngui prŏng anai, đăm rơkâo tơlơi bơng hiam lĕ djơ̆ hlŏng. Nói một cách khác là lễ hội cầu an thì đúng hơn. Čuah hơgơr pơphŭn brơi tơlơi ngui prŏng, amăng hơdră ngui mơak, adoh hrê. Tơdơi mơ̆ng tơlơi bruă ngă yang, tui pơgơ̆r kiaŏ tui tơlơi phiăn juăt gru krua kơ mơnuih djai, amra lĕ, tơlơi ngui prŏng, truh pơ dŭm rơtuh čô vận động viên, tơkai soh, lĕ ană plơi ƀơi anih anom, mŭt hrŏm pơjot amăng dŭm tơlơi ngui thể thao, ngui hrŏm mơak mơai. Anai lĕ, tơlơi ngui pơdŭng hrĕ, tơlơi ngui anai, hmâo tơlơi gum gŏp kơ ană plơi glông biă mă. Rơngiao kơ djă kơjăp, hăng pơđĭ tui dŭm tơlơi ngui gru krua kŭn juăt. Tơlơi bruă, pơgơ̆r ba dŭm môn thể thao anai, mŭt nao amăng tơlơi ngui prŏng, hrŏm hăng lĕ, đăm pơjing rai tơnŏk ngui klă mơak brơi kơ ană plơi. Ƀing tuai mơ̆ng čar rơngiao, klă mơak biă mă, lơ̆m dưi mŭt hrŏm su suaih, dŭm tơlơi klă hiam gah tơlơi phiăn juăt gru krua, ƀơi dŭm tơlơi ngui prŏng, hlăk tơbiă rai ƀơi Sapa. Sa hrơi yom yua biă mă, bă blai kơ čua klă mơak, kơ ƀing tuai hyu ngui anai. Abih bang, kah hăng ƀing gơñu, bă kơ lĕ dŭm tơlơi hleng hlang, hrŏm hăng klă yom biă mă. Dŭm hrơi ngui prŏng tui anai, lĕ tơlơi klă tui, đăm pơđĭ tui du lịch kơ anih anom, hrŏm hăng tơlơi bruă, hướng dẫn viên du lịch, čeh hrơi čeh đĭ tui hloh. Kăng tơlơi ngui prŏng kơ ană plơi dŭm djŏ mơnuih kual klong. Tơlơi yom yua phŭn, ăt lĕ, rơkâo bơng hiam, rơkâo brơi yan mă bruă hmâo mă bă blai. Tơlơi hơdip rơnŭk rơnua, trơi pơđao. Anai ăt lĕ, mông đah mơ̆ ană plơi dŭm djŏ mơnuih, tui pơmŭt drơi jăn pran jua, amăng dŭm tơlơi bruă ngă yang bă blai kơ tơlơi kŭn klă, kơ tơlơi phiăn juăt gru krua kơ lu kuă anăm phara nao rai. Hrŏm dơ̆ng lĕ, dŭm tơlơi ngui prŏng anai, hrŏm hăng hmâo tơlơi yom yua klă hiam biă mă, lĕ tơlơi pơtŏ tui, gah dŭm tơlơi phiăn juăt gru krua,